Salut Mecton, comme promis, voilà ma première review. Aujourd'hui, on va parler du dernier album du grand guitar héros Slash. Voilà maintenant bientôt 20 ans qu'il a quitté les Guns N' Roses et qu'il nous pose des albums sous différentes formations. 2 albums avec Slash Snake Pit, 2 albums avec Velvet Revolver et 3 albums solo, dont 2 live. Et enfin 2 albums avec sa formation actuelle sous le beau nom de Slash featuring Myles Kennedy and the Conspirators. Celui dont nous allons parler aujourd'hui s'intitule World on Fire et est sorti en septembre dernier. Tout d'abord, commençons par l'artwork. Il a été réalisé par l'artiste américain et ami de Slash, Ron English, spécialisé en culture jamming. En gros, ça consiste à une image pop d'un tas de jeux baignant dans de la peinture où on peut apercevoir tout et n'importe quoi, comme des personnages des Simpsons, une licorne, un char de guerre sous forme de fast-food américain avec une belle enseigne au nom de la formation. Bref, c'est une pochette étonnante qui ne sort pas pour autant du lot, mais plutôt cool à regarder. Maintenant, entrons dans le vif du sujet. They say behind every strong man is an even stronger woman. Slash est un musicien très prolifique qui nous a souvent habitués à des albums bien fournis. La preuve encore aujourd'hui puisque cette galette contient pas moins de 17 titres. Pour ma part, je trouve qu'on est dans une époque où les artistes et les groupes sont assez réticents à sortir ce genre d'album avec plus de 12 titres. Alors réjouissons-nous simplement pour une fois. Cet album contient son lot de pépites aussi excellentes les unes que les autres. Pour ne pas citer World on Fire, Shadow Life, Wicked Stone, Automatic Overdrive, 30 Years of Life, Too Far Gone ou encore Avalon où Slash nous fait une démo de son plus grand art dans l'art de balancer du bon gros riff. Assisté d'un bassiste, Todd Kearns, qui tient mieux que personne son rôle de rythmique et qui en rajoute encore avec ses backing vocals toujours aussi efficaces. Slash est connu pour avoir été le guitariste qui a fait des Guns N' Roses la légende du hard rock qu'ils sont aujourd'hui, et c'est pas lui qui dirait le contraire. On reconnaît bien là sa patte et je dirais même presque le son des Guns sur Stone Blind et Beneath the Savage Sun qui auraient pu apparaître sur un de leurs albums pendant la grande époque. Dans ce genre qu'est le hard rock, on avouera qu'au fil des années s'est ajouté un certain groove que Slash maîtrise à la perfection, et que l'on peut entendre dans River of Delilah, Dirty Girl ou encore dans l'instrumental Safari Hill. Remarque de connard. On notera tout de même une légère similitude entre l'arpège d'intro de Ben to Fly et de la chanson Anastasia du précédent compact disque, hein. Mais cela ne nous empêche en rien d'apprécier le morceau à sa juste valeur. On sait pas le temps. Oups, excusez-moi. Et comme la tradition l'oblige, chaque opus se doit d'avoir sa power ballade pleine d'amour. Et elle répond ici au doux nom de... Pareil quoi. Et cela ne nous étonnerait pas de savoir que Myles en soit à l'origine, puisqu'elle ressemble énormément à ce que le frontman a l'habitude de faire avec son propre groupe, en l'occurrence Alter Bridge. Malheureusement, cet album n'est pas parfait en tout point. On notera la présence de 2 titres qui passent inaperçus dans le décor. Iris of the Storm, que je trouve fade à crever et qui n'apporte aucune valeur ajoutée à l'œuvre, mais pire encore avec The Dissident qui bénéficie d'un refrain tout à fait horrible que je qualifierais de niais et désobligeant, que même la plupart des groupes d'électropop, new wave, transgenre que l'on entend partout sur les ondes ne voudraient pas quoi. Pour vous dire à quel point ce truc est dégueu. Mais ce bon vieux Slash a plus d'un tour dans sa poche, il devait sûrement nous entendre rêver, nous saloperies d'amateurs qui prétendons être chroniqueurs musicaux. C'est pourquoi il enfonce le clou une bonne fois pour toutes avec le dernier titre sobrement intitulé The Unholy. Cette bombe commence calmement entre la Gibson Les Paul Gold Top de Tonton et la voix tiraillée de la diva, avant de subir une belle montée crescendo que l'on pourrait alors comparer à une partie de jambe en l'air qui aurait gentiment commencé par des préliminaires sur un parking de supermarché, pour ensuite finir en apothéose par ce solo plus qu'approprié à ce genre de tune qui te fera grimper au rideau comme jamais. Somme toute faite, une seule conclusion est possible avec ce genre de galette. Repose-moi tout de suite cette trappiste au frais, lève ton gros cul de Barbie, brosse à coups ta crinière et va droit au disquaire du coin pour te choper cette monstruosité de hard rock aux accents groovy qui prouve une fois de plus qui est le patron dans le monde du rock'n'roll. Et Mecton, tu m'as bien compris, Slash va encore une fois te botter les fesses. Et Mecton, tu peux t'abonner à ma chaîne YouTube juste en cliquant ici, tu peux également me suivre sur Twitter, et tu peux aussi liker ma page Facebook où je partage pas mal de mes coups de cœur du moment, donc n'hésite pas.